2 घंटा लग जाता है यार, अच्छा। हाँ, ठीक से लो, मेरी आला। हाँ, चलो। अच्छे से काम करो। ठीक है, ठीक है। हाँ, हाँ, देन जरूर करो। Ngolu room go doolung hilo. Konno ADC sir kurbitum lula, datem ijun do em luname cancel langkula, ngolu hilo ihidungku, hilo him kanam him ngolu pura. Hilo idungku room go doolung kamnam alage kom bukki bugi kai. Leader log ya idon kai idon him bon him kom he ima imlo kom aidung, bon bina kidinge kom ngo kom ai hibitung. Idokom. Míbo la bedang kiding takame line e. Imil aido mínam ko kom kato. Delo. Sir nom luname, kaki nom luname. Agom kom lukin mang idak kom. Beda hem dan airu kabilangka. Holo ngolu abba raktar bila. Bedange nom beda lega public takame mídung raktar bila ngolu holo. Baigai ne minyotken hila yodung. Iyem hilo takam kanam ka room go doolu ina yedu. ADC hilo JCB biyem nukolo ngolu hilo ununi line ki e mayam nula. Kuria bola un bom ma idokom bikuma, bikumang kom dai ngolu hilo idung. Iyem lo beda him dan airu e. Kaki no kolo du dokom ita no kolo Assam lo yedung kom, kolo yedung kom. Kabilangka beda him. Holo sal holo ayang alo hila. Nek lo idokom aye no kao e, yela do e. Ati em pil ha lo kampo do ilangka. He yem lo tu nek lo kom pama numang idokom kao yem lo kao ako ai no gina me kom yeji ya pe mílang mídung. Takamem agampe ingko, partly, ingko, Siang news ingko nahem airu dom mído iname ngolu hilo, ABK president e, ingko la ngolu me social service nolu bedu bedam anyong ko ilangkam lula ngolu hilo Rumgong ingko bane takame ngolu social service idung. De ngolu problem e ila ngolu beda holo gari e kom hengem bedung ai. De staff keding holo ge ingko lo mibo buro anak keding kom Rumgo bedang ingko mang yongkan mang. Em nula ikolo ngolu dolu bane tolik bohula hilo bedang em Rumgo bedang ngolu ingko dung. Soiling ila kejeng ilik la maintenance ilik dung. Aya hel sat bila bedu bedang em kom nolu leader e kom, ye ke takam, leader de takam bane leader e. Iye me nol kom aya hela ngolu bedu bedang he bojeru Rumgo beda he problem dung. Iye leader keding e kom nol kom aya hela ngolum sat bila. Kajun tatta nol kom anyong kom ngolum sat bilang kam. Beda he anyong kom maintenance ibila. Black topping imang kom maintenance ibila ila. Ingko melo aidom medo leader kedingem kom. Gari yo odo holo Rumgo beda ho pura takame ngoluk yongkan mang. Gari holo damage indung. Deg lega takam bane lega, staff kídínge hin problem padung, ngolu dek rumgonge, rumgo dolunge kom problem padung, de ako ADC headquarter e, de idola takame holo SDPRC deke ke ila, ningko lokke, bahar lokke enna kaying deke ke takam ke bahar lo anak kídínge kom holok ayem problem dung bedangem yolu mam nula. De project ko duk padung dek lega nolu leader kídínge kom aya hila. Ngolum sat bila, bedo bedangem aye kabilangka. Sa, aye. Siang ung kídíngem ngolu airu medo, iname. Ngolu rumgo dolunge mass social service idung iname. Pura along tu rumgong bedange pura enkan mangai. Pura ke pura elinge ila gadda ila enkan ma ila. Ngolu takame helo social service idung. Iname ye kom bahar loke kom takame bedalo engko angkune along alok kom angkune kom rumgo bedangem enni mam takame luin na idung ai. Te ngolu kom arigenne kom enkan mang ila bedange enkan mang gariem pura kotom la. Takam gari henga holo bellig inna ila idung dek lega. Rumgong ngoluk he, rumgong holok takame helo. Ngolum ABK engko president abu engko laju kam lula, social service ilaju kam lula. Ngolu dem public takame ane kom takame abu kom tolik la. Ngolu helo social service idung. Bedangem aye en onam lega. Iname holo takame ngolume engko nolu belu takame kom aye melangka ngolu bedangem bedahem aye enam lega moko social service idune. Thank you, Siang Eung. मैं ताहो मुइबांग, president ABK Siang डिस्ट्रिक्ट। आज हम लोग रुमगोंग बस्ती का मोपुंग का ये पातुम रुमगोंग रोड में मास सोशल सर्विस, जंगल clearance, drainage maintenance, then रास्ता का रोड सरफेस का लेवलिंग, आज ये वॉलंटरी ये सोशल सर्विस हो रहा है। इसलिए voluntary social service हो रहा है। आदि समाज में ये voluntary social service करना, ये एक तो हमारा यहाँ एक कल्चर है। तो ये कल्चर को लेके हमने ये फील किया है कि रुमगोंग पातुम रोड जो इतना ख़राब है, तो ये ख़राब को ठीक करने के लिए, हमारा रास्ता को ठीक करने के लिए, चलने लायक होने के लिए हम लोग आज सब मिलके रुमगोंग बस्ती का और मोपुंग से भी आया है। तो आज बहुत अच्छा तरह से ये रास्ता को मेंटेनेंस हुआ है, जंगल कटिंग भी हुआ है, ड्रेनेज सिस्टम को भी हम लोग ठीक किया है और रास्ता का लेवलिंग भी ठीक किया है। तो ये आज का वॉलंटरी सर्विस, ये आदि समाज में बहुत बड़ा एक तो हिस्ट्री है। तो हम ये इसको जारी रखेंगे। ये आपका रास्ता का नहीं है, और जहाँ में ये स्कूल बिल्डिंग नहीं है, वहाँ भी तो सेल्फ हेल्प में हम लोग स्कूल बिल्डिंग भी बनाते हैं। तो ये कल्चर को हम लोग कायम रखेंगे। और ये मेरा उम्मीद है, ये being ABK president मेरा ये उम्मीद है, ये फ्यूचर में भी ऐसा वाला वॉलंटरी सर्विस हम करते रहेंगे, अपना एरिया के डेवलपमेंट के लिए करते रहेंगे। तो साथ में मेरा ये गवर्नमेंट से विनती है, डिपार्टमेंट से विनती है, ये ब्रिजेस का कंडीशन ठीक नहीं है, रास्ता का कंडीशन ठीक नहीं है। मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूँगा, फ्यूचर में जैसे भी हो पातुम रुमगोंग रोड को ठीक कर दीजिए, और इस साल नहीं होगा तो आने वाला साल को जैसे भी हो ये रास्ता को ठीक करना है, क्योंकि ये रास्ता में ADC Rumgong, administrative headquarter Rumgong, जो एल्डेस्ट हेडक्वार्टर है, वो कनेक्टिंग रोड है। तो ये रोड का वजह से रुमगोंग में सारा स्टाफ जितना बैठता है, उनको प्रॉब्लम मिलता है और बस्ती वाला को प्रॉब्लम मिलता है। खास करके इमरजेंसी केसेस में ये मूवमेंट के लिए पेशेंट को यहाँ से पासीघाट, रुमगोंग से एलोंग ले जाने में बहुत कठिनाई है। इसलिए मैं गवर्नमेंट से ये अनुरोध करूँगा, जैसे भी हो ये रास्ता को इस साल में ये बनाने का कोशिश करना है और इसको ये पब्लिक का जो समस्या है उसको दूर करने के लिए ये गवर्नमेंट जो है, मैं गवर्नमेंट से दरख्वास्त करता हूँ, जैसे भी हो गवर्नमेंट हम लोग को ये प्यार करेंगे और ये जैसे भी हो रास्ता को बना देंगे, ये मेरा उम्मीद है। Thank you. ये रास्ता जो है हमारा रुमगोंग circle headquarter, oldest administrative headquarter, जिसको 1975 में ये सर्कल हेडक्वार्टर खोला गया। इसका बाद में Sub division headquarter, then अभी independent ADC headquarter. ये रास्ता इतना खराब है और वहाँ में department, PWD division, then electrical division, government higher secondary school, सारा डिपार्टमेंट है, सारा डिपार्टमेंट का स्टाफ और साथ में community health centre भी है। इतना सारा डिपार्टमेंट है, सारा डिपार्टमेंट होते हुए भी गवर्नमेंट अभी तक हम लोग को ये रास्ता का सैंक्शन के लिए कुछ भी अभी तक इनिशिएटिव नहीं लिया है। तो मैं गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करूँगा, जैसे भी हो इस साल में ये रास्ता को बनाने का कोशिश करें, ताकि हमारा पब्लिक जो अभी ये पब्लिक जो प्रॉब्लम में फंसा है, खास करके मेडिकल केसेस में ले जाने के लिए, पेशेंट को ले जाने के लिए बहुत कठिनाई है। इसको मैं ये चाहता हूँ, जैसे भी हो इस बार में गवर्नमेंट जो है हमको प्यार करेंगे।